Lamsawu smamema TV nai tonai takuk te bukuk sono angkuar kami wo tini phaibi sok phajak tini orok chini baba goriano lam soklaibani hinui buskang 15 tarigo chini baba goria mutai kotor biagnang kuar kami silai hinui kuar kami ni lukorok belani sakta laijak ani cameraman no koinai yang phunukdi borok la sap khai tomani tei dal bidal yang bu borok la sap khai tongo tabok phaidi chung tuluk tuluk mangphli yang nalainai ang tei boroni khorok sakni bai kok salainai oro borok ni kuar kami ni uttor kuar kami ni luku secretary bai borok oro no lam soklainai hinui baba goria no yathai sunai hinui borok oro sap khalai tongo tabok 15 tarik phum 8 tamani jorok wo hongkenu omosui kuar uttor kuar kami sui baba goria lainai hani bangui bono yathai suani hinui kuar kami lukurok uttor kuar kami lukurok jotono sakta laijak yang teibo mangphli phununai yang boroi chala tanglaibai sap khalajak oro no o jagabo no boro yathai sunai hinui ang tabok uttor kuar kami ni luku secretary bai kok kisa salainai lamsagu sarno smai memorial habani soi nirok oro tini khatung khaja khlaibai babano yathai suani hinui nirok oro larok poriskar khailai tongkha sap khailai tongkha nirok busuk khaksang mama mote haike chini baba goria motai kotorno yakung suani hinui mote haiklaibai larok sabrok khailaibai jotto bongsorok no nasingui baba goria no yathai sui lairnai hinui ke Samai Memorial TV channel no blai hambai maro tini sini uttor kuar kami bai ei sing 15 tarik go phungo yar kung slai nai joto sini uttor kuar loko songlai mani tak sing belai khe khatung khajani bisingo sing poriskar khailai tongo hanbang sing taklai kaha khe yakung sui rohlai nai hanbang joto ani uttor kuar ni borok rona ang koinai joto khabak saklaibi mo yakung slaiwani bangai mo khai joto no khunungkha joi baba goria angkete kaisa ma songsunai tabok chini baba gori logewo baba gori ni logewo jatir rok phainai kabang mano 1500 1600 omote hai ingnai oborok ni bangai nirok mungsasuk jogalai mungde tong jes boroto tongnai ba boroto toyakhe tongnai keba baba ni logewo chorsini sarsini boroto toyakhe phainai o borok roni bangule nironi thaniwo jogal jaro de tong bokhe sini loko ni torokhe sing kisa borok no ei boroto tongnai rok no sing sarot nai hi sini jogal laijak hanbanguna ang koinai je boroto tongnai rok bahai ni sini rok kisa jogal jak no tilang thangmawo tei tuirok ni ব্যবস্থা khaleinai tongo angke botorok no bahai ni leimalai sakhe jara phainai rok borok bu tuirok akrok tilang thangbai ni bangai ang jotono no kobok jar belai belai ken hambai sano uttor kuar kamani ngui belai ni borok lam soklaijak 15 tarik ni sal no romoi ang yang teksa mangphli phununai yang bo naidi borok lamarok belai ni sap khalaibai khatong khaja khlaibai tongo omata hai khlaibai androno teibo mangphli phunai joya kare nai tone smai memorial tino hambai